Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di turpuk jamita nanang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu di tikyo naing patol hason nami tu hita pikiran nami anggiat boy mangurupi hita ima taringot tu jamita di hari minggu tanggal 28 September 2025. Jala turpukta ima sian suratnya Apostol Paulus tu Kolose bindusada ayat 15 sahat ro di ayat 20. Kolose bindusada ayat 15 sahat ro di ayat 20. Amanginang duktakas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita na perjulu adong do pandohan horbo ni padang bolak manggagat di balian molo so di siroha godang ma sidalian. Nomor lapatan molo tang di sirohana manang na buape di bain rupani godang ma sidalian na. Molo so di sirohana songon dia pepoda di podahon maralo doi tu bagasan rohana manang dang jaloon na. Songon ido nang akaparpoda haliluon manang songon dia pe di patorang Apostol Paulus rupani taringot tu barita nauli ala dang di si rohani nasida manang dang di jalo nasida aka horong namaralo tu poda nasitong na pinodahon ni Apostol Paulus manang nabuape rupani dang jaloon nasidai manang kodangdo sidalian nasida manulahi malah patubuhon musia kapoda na daw maralo siani asatung siga podai. Alai di terbuk tahun dang fokus tu aka alo manang lawan ni Apostol Paulus manang na maralo tu ibana dison. Alai fokus tu huriaido asa hot nasida marsihohot di bagasan haporsiaon tu Yesus Kristus. Anggo aka nang maralohon manang nang makasugohon manang nang mencoba manegai podai lokma di sina sida manang nabuhape bainon rupani datung jalon nasida manang tang boy nasida mangauhon manang manjalui alai narikot dison aka huria ruas naung manjalo barita naulido nauk sanga tubu di bagasan rohani nasida naso manulak naung manjalo naung mangauhon naso marsida liat be tu barita nauli ido si jamotonon ni Apostol Paulus di surat naung. Istilah lain kalau mereka lawan Paulus biarlah mereka jalani jalannya sendiri. Sebab apapun yang akan diterangkan karena mereka sudah mengambil posisi melawan atau bahkan merusak itu tidak akan berguna bagi mereka. Tetapi sekarang yang paling penting adalah bagaimana jemaat yang baru bertumbuh itu tidak goyah. Alai terusna sida lam marsihohot rupani di bagasan haporsiaon nasitong di Yesus Kristus. Alanido benda tung takas di patol has Apostol Paulus di suraton keutamaan Kristus rupani dok mana imana cukup ma Yesus Kristus dihamu manang padohana asing nungasi tongbe atau istilah lain Anda sudah berjalan di rel di jalan yang tepat, jangan lagi menyimpang ke kiri dan ke kanan. Alani de benai patorang imana marhite turpuk ton
songon dia wasoni Kristus Jesus. Nah di bagasan ibana ditoppa portibion. Desain yang luar biasa oleh firman Tuhan Allah. Hatai sesuai dohot nadong ti bari tahun Evangelium Yohanes. Marhite hatai do saud saluhutna. Hatai ima nagabe daging Tuhan Yesus Kristus. Ibana do na parjolo sian saluhutna. Jala ibana do gambaran sempurna ni debata di portibion. Molo dang boy idaon di jolma debata ala ni habadiaon ni debata rupani. Alai idaot tado debata di bagasan Yesus Kristus. Jala macai sempurna si kopdo Tuhan Yesus Kristus. Songon gombaran sudi pangalaho sudi akka na adong di debata ala debata sa diri do ibana. Jala tinoppa do saluhutna di bagasan ibana. Jadi didesain semuanya begitu indah oleh dia. Jala ibana do alfa dohot omega. Merujung di ibana do saluhutna ala mamuka di bagasan ibana do saluhutna. Jadi marhiti turbuk tahun nana yang dohonon Apostol Paulus rupani. Nunga sitong barita na di jalo munai tiop ma gomos. Tiop ma ay nunga takas. Pinatolhas Tuhan Musa ada barita nauli naum denggan sian saluhut. Kabar baik yang benar. Kebenarannya melebihi segala sesuatu. Yaitu bahwa kasih Tuhan telah menciptakan alam semesta di dalam Kristus Yesus. Idu rupani nataida di Koloseon di patolhas Apostol Paulus. Untuk sonari mana dia mau menjaga, memelihara iman daripada umat itu tetap kokoh. Satu persoalan dalam kehidupan kita setiap hari dalam hal memperjuangkan, mempertahankan iman kita adalah sustainable atau keberlanjutan. Mungkin saja pada periode awal atau periode tertentu kita begitu kuat dalam iman, sungguh-sungguh percaya. Namun setelah banyak godaan, setelah banyak rintangan, setelah banyak kekecewaan mungkin yang kita hadapi di dalam pikiran kita, maka yang paling penting itu kita lupakan, yaitu untuk bertahan terus menerus, untuk tidak goyah, untuk tidak menyerah. Ido huidahami molo tabuan di jamitata molo tung pedidok sude ditopa marhite Kristus alam semesta. Ekologi hasadaan di jolma dohol portibion laho mamuji debata. Parang ini jolma nasitong menjaga melestarikan portibion songon dalan mamuji debata di bagasan Yesus Kristus. Alai usaha untuk menjaga alam semesta ini juga sebagai ungkapan rasa syukur pada Tuhan itu harus terus menerus dilakukan sekalipun banyak tantangan. Tunggodang pe nalaho manegai, tunggodak pe nalaho mangambati, parangeta pabahenapta nalaho majaga portibion manang melestarikan alam semesta ikon tongdo songon memperjuangkan haporsiau ni songon itu kita terus ikon bersuara supaya semua melihat Tuhan dalam alam semesta. Jadi mereka yang merusak alam sama dengan tidak menghargai penciptanya, sebab penciptanya adalah Kristus. Jadi nama negai portibion dos dui naso pasangapon di bata di bagasan Yesus Kristus. Antong marhite turpuhon widahami nakina perjulu manoktong manang nahot maha porsiota memuji di bata di bagasan Yesus Kristus. Ala di bagasan ibana do ditopa saluhutna. Jala di bagasan ibana do di patuduhon holong ni rohan di bata dihita. Napaduahon toktong mahita
marparange na denggan, maradopon sudi na tinopa ni debata, mambahen na uli akan na denggan, dang manigay sudi na tinopa ni debata, ay sa dadalan dui laho pasangapon. Debata di bagasan Yesus Kristus. Napatuluhon, maulupi arong akatantangan di usaha kita untuk menjaga bumi, menjaga alam semesta, supaya tetap asri, menjadi kemuliaan bagi Tuhan, supaya orang tidak merusak alam ini. Sekalipun banyak tantangan, jangan goyah, jangan menyerah. Terus menerus sebagaimana kita berjuang dalam iman, demikian jugalah perjuangan kita untuk melestarikan alam, karena itu juga tentunya bagian dari rasa syukur kita atas karunia Tuhan. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.